The כינוס השלוחים always stood under the auspices of מרכז לענייני חינוך. Without the approval of מרכז לענייני חינוך, no activity, specifically the כינוס השלוחים, would not have been taking place. And therefore, I would like to call upon הרב Reb Shalom Mendel Simpson, a מזכיר of the Rebbe and a ממונה of the Rebbe for מרכז לענייני חינוך, under whom the שלוחים here and all שלוחים stand, and is the one that organized today's כינוס as the previous כינוסים, הרב Reb Shalom Mendel Simpson. א גוט וואך, האט זיך איינגעבענטשט ראש חודש און א גוט חודש, מיר גייען דאך באלד אריין אין חודש של גאולה, חודש כסלו, לאמיר האפן אז אם ירצה השם נאך פאר ראש חודש זאלן מיר זוכה זיין אז דער רבי מלך המשיח זאל נתגלה ווערן דא למטה מעשרה טפחים, און אונז אלעמען צוזאמען ארויסנעמען פון דעם ביטערן גלות אין וועלכע מיר געפינען זיך, און אם ירצה השם דער נעקסטער כינוס זאל זיין אם ירצה השם מיט משיח צוזאמען מיטן רעבן אין ארצינו הקדושה אין ירושלים עיר הקודש, וואס אלע שלוחים וואס זענען דא היינט, וואס איך מוז אייך זאגן רבותי, עס קומט נישט אויס צו אפט אז מען טרעפט זיך מיט שלוחים, מען הערט פון שלוחים, שלוחים שרייבן, שלוחים בעטן פארשידענע זאכן, אבער אזא מין געפיל פון נחת רוח אז מען גיט א קוק כן ירבו, אויף די שלוחים בעלי מסירת נפש וואס קומען זיך צונויף אויף א כינוס, און א כינוס, ניט סתם א כינוס, נאר א כינוס עולמי, און א כינוס וואס קומט פאר אין בית מדרש פון רעבן, א כינוס ביי וועלכע דער רבי איז דא מיט אונז, איז נישטא קיין פראגע אז יעדער איינער וואס איז דא צוזאמען מיט אונז, וועלן אם ירצה השם בקרוב ממש זוכה זיין אז מיר זאלן זיין פון די ראשונים וואס דער רבי וועט אונז אלעמען פירן צוזאמען צו דער גאולה שלימה תיכף ומיד. צוקוקענדיג מיט אפאר מינוט פריער צו דער ווידעא און דערמאנענדיג זיך אויף יענע צייט, מיט בערך א 11 12 יאר צוריק, שטייענדיג לעם רעבן און פילענדיג בשעת מעשה א צובראכנקייט פון איין זייט, אבער פון צווייטן זייט א געפיל פון בטחון, מ'האט אלע געהאפט אילו זכינו וואלט געווען אנדערש. אבער פארשטייט מען דעם רבינ'ס רצון איז אז מיר אלע שלוחים פון רעבן מוזן ממשיך זיין מיט אונזער עבודה מיט אונזער ארבעט, און די עיקר איז ווי דערמאנט פריער אז כאטש אפילו עס גייט אדורך פארשידענע צייטן מיט פארשידענע שוועריקייטן, מיט פארשידענע שאלות, מיט פארשידענע פראגעס, דארף מיר אבער געדענקען אז דער רבי האט צוגעזאגט, און אז דער רבי האט צוגעזאגט פארשטייט מען דאך אז ס'וועט מקוים ווערן, אבער זאל עס זיין טאקע תיכף ומיד. רבותי, איך וואלט מציע געוועזן אז אלע שלוחים זאלן פון צייט צו צייט אדורכגיין די שיחה פון שבת פרשת חיי שרה פון תשנ ב. דער אמת איז, עס וואלט געווען א דבר גדול און א געוואלדיגע חיזוק פאר שלוחים איבער די גאנצע וועלט, אז מען זאל אדורכגיין די שיחה לכל הפחות איינמאל א חודש. גראדע היינט בין איך אדורכגעגאנגען די שיחה. און איך קען אייך זאגען אז דער שיחה. א חוץ די עניינים פנימיים וואס איז דארטן, א חוץ די עניינים נסתרים וואס זענען דארטן, אז מען גייט אדורך די שיחה און מען לערנט אדורך די שיחה אפילו פון אויבן אויף, כאפט מען זיך וואס מיר האבן וואס צו טון, וואס מיר דארפן טון, און ווי אזוי מיר דארפן טון. רבותי, כ'וויל נישט מער ווי ליינען עטליכע שורות, כ'וועל אייך נישט לאנג נישט האלטן, בכלל רעד איך נישט קיין סאך, וועל איך מקצר זיין, נאר עטליכע שורות וואס דער רבי האט דאן געזאגט, און דברי צדיקים קיימים לעד, דאס איז נוגע צו היינטיגן כינוס, און דאס איז נוגע צו אלע טעג, ביז חס ושלום אז ס'וועט זיך אפשר אפהאלטן אביסעלע אבער ביז משיח וועט קומען. דער רבי האט דאן געזאגט ביי די שיחה, אסאך וואס זענען דא געדענקען די שיחה פון שבת מברכים החודש כסלו פרשת חיי שרה כ"ה מרחשוון, האט דער רבי געזאגט, ביז אז מ'האט שוין פארענדיגט אלע ענייני עבודה אפילו צופוצן די קנעפ, און מען שטייט גרייט צו קבלת פני משיח צדקינו, און איצטער איז די עבודה און שליחות צו זיין גרייט בפועל, איינמאל די ווארט בפועל, און צו מקבל זיין פני משיח צדקינו בפועל ממש. און דער רבי לייגט צו נאך עטליכע שורות, דערפון איז מובן. אז אין דעם באשטייט די מטרה פון דעם היינטיגן כינוס השלוחים העולמי. וואס איז די מטרה פון היינטיגע כינוס השלוחים? זאגט דער רבי, צו זיך צוזאמענרעדן און ארויסקומען מיט החלטות טובות, אבער על מנת לקיימן בפועל, ווי צו אויספירן די שליחות מיוחדת פון דעם איצטיגן זמן, קבלת פני משיח צדקינו. רבותי, מיר האבן עס געהערט קלאר, אבער יעדער איינער טוט וויי אביסעל אין הארץ וואס עד היום זיין מיר נאך אלץ אין גלות. אין דער שיחה האט דער רבי דאן געזאגט אז זאל זיין באופן המתקבל, וואס האט דער רבי צוגעלייגט באופן המתקבל? באמת'ן איז דאס געוועזן א פתח אויף אנדערע אז זאלן חס ושלום מאכן א טעות, ס'דא אזעלכע וואס פארטייטשן באופן המתקבל אין א קרומע וועג. זיי פארטייטשן באופן המתקבל וואס מיט דעם מאכן זיי זיך גערעכט אין דעם וואס זיי האלטן זיך אפ וואס זיי רעדן נישט חס וחלילה וועגן ענייני משיח און טוהן נישט אין דעם מטרה וואס דער רבי האט דאן קלאר געזאגט אז דאס איז די מטרה פון דער כינוס השלוחים. און זיי טייטשן אז וואס איז די פשט באופן המתקבל? באופן המתקבל איז די פשט אז צו די מענטשן וואס מען וועט רעדן וועגן דעם ענין פון משיח, אויב אזוי וועט אביסעלע א דריק טאן, אויב אזוי וועט אביסעלע א קוועטש טאן, אויב אז חס ושלום די גבירים וועלן זיך אביסעלע אפהאלטן פון אוועקלייגן די טשעקס, אויב חס וחלילה ס'וועט זיין אזעלכע אידן וואס וועלן נישט וועלן הערן חס ושלום, במילא באופן המתקבל דארף מען דאס נישט רעדן. אבער דער אמת איז א טעות מעיקרא. וואס איז באופן המתקבל? האט דער רבי צוגעלייגט די ווערטער. אויב אז איר קוקט אריין מסתמא זיכער אין היום יום יעדן טאג, גיט א קוק אין היינטיגען פתגם פון היינטיגען היום יום, וועט איר זען וואס דאס מיינט באופן המתקבל רעדן וועגן דעם ענין פון משיח. אין היינטיגע היום יום ווערט דערמאנט. אז ר' אייזיק האמלער האט דערציילט, בשעת ער איז געקומען אין לאזנע און געפונען דארטן מזקני החסידים וואס זיינען שוין געוועזן ביים מגיד און אויך ביי ר' מענדל האראדאקער, איז ביי זיי געווען היה מרגלא בפומייהו, וואס פלעגן זיי זאגן נאכאנאנד? און איך גלייב. אז די דריי זאכן וועלכע ס'ווערט דערמאנט אין דעם היינטיגן טאג אין היום יום, דאס איז די פשט באופן המתקבל, און דווקא דורך אזא מין אופן קען מען דערגרייכן אלע אידן, נישט קיין נפקא מינה ווער די אידן זענען, וואו זיי געפינען זיך, אבי ס'וועט זיין אויף אזא מין אופן. און ער איז ממשיך, וואס זענען די דריי זאכן וואס מ'האט געהערט פון זקני החסידים? איין זאך איז געוועזן, האב האלד א אידן וועט השם יתברך דיר האלד האבן. איין זאך, טו א טובה א אידן וועט השם יתברך דיר א טובה טון. זיי מקרב א אידן וועט השם יתברך דיר מקרב זיין. רבותי, ביי אונז אין ברייטאן ביטש ווי איר ווייסט דאך אלע איז דאך דארט קיין עין הרע כן ירבו אסאך רוסישע אידן וואס בשעת מען רעדט צו זיי וועגן משיח איז דאס אזוי ווי ווערטער וואס וואס זענען עפעס פון אן אנדער פלאנעט. אבער איך האב געזען בחוש במוחש האב איך געזען אז מען גייט צו מיט אזא מין צוגאנג מיט אידן. מ'איז זיי מקרב, מ'ווייזט א ליבשאפט צו אידן, מ'זאגט זיי, מ'גיט זיי צו פארשטיין, דערשרעק זיך נישט וועגן משיח, דערשרעק זיך נישט אז דו וועסט דארפן חס וחלילה אויפגעבן דיין געשעפט, משיח פארקערט וועט אויפהייבן דאס אידישע פאלק, משיח וועט דיר העלפן אין דיינע געשעפט, משיח וועט דיר העלפן אז די אלע שוועריקייטן וואס דו האסט, וועלן אוועקגיין, וועלן אינגאנצן בטל ווערן, משיח וועט קומען צו גיין, וועט דאן דערהויבן ווערן כלל ישראל, אז אלע פעלקער פון דער וועלט וועלן פארשטיין די גרויסקייט און די הייליגקייט פון דאס אידישע פאלק, אז מען גייט צו מיט אזא מין צוגאנג, און מען רעדט צו אידן מיט א ווארעמקייט, מיט א הארציגקייט, מיט א ליבשאפט, מיט א געפיל אז מען רעדט צו נאך א ברודער, צו נאך א שוועסטער, צו נאך א איד, אבער מען טוט עס מיט א ווארעמקייט, מיט אן אמת, און יענער זעט אז מען טוט עס מיט אן אמת, נישטא קיין פראגע אז ס'וועט נתקבל ווערן, און איך גלייב, קען זיין אז דאס איז דער טייטש פון באופן המתקבל וואס דער רבי האט דערמאנט אין יענע שיחה. בכל אופן רבותי, ס'דאך א כינוס פון שלוחים, וויל איך דאס ערשטע זאך אייך לאזן וויסן, אז ס'איז געשאפן געווארן א ועד השלוחים, ס'איז געשאפן געווארן א ועד השלוחים, וואס די ועד השלוחים וועלן זיך אינטערעסירן, וועלן שטיין אין פארבינדונג מיט אלע שלוחים וואס ווילן האבן א שייכות מיט אונז, וואס ווילן האבן א שייכות מיטן רעבן, וואס ווילן האבן א שייכות מיט דער מטרה אויף וועלכע מיר האבן פריער דערמאנט, וואס דער רבי האט וועגן דעם גערעדט אין תשנ"ב. כ'וויל נאר זאגן אז די פון אייך וואס זענען גרייט אויף צו מקיים זיין ביי זיך לא תגורו מפני איש, וואס מ'דארף עס נישט פארטייטשן, און איר זייט גרייט זיך אנצושליסן זיך אין דעם ועד השלוחים צוהעלפן וויפיל איר קענט, אויף וואס פאר א אופן איר קענט. בעט מען אייך איר זאלט אונז לאזן וויסן אדער בכתב אדער בעל פה וואו איר זייט אין וועלכע לאנד אין וועלכע מדינה, ווייל דער ועד השלוחים איז א ועד וואס נעמט אריין אין זיך שלוחים פון די גאנצע וועלט פון אלע מדינות. און מיר האפן אז דער ועד השלוחים אם ירצה השם וועט מצליח זיין און סוף כל סוף וועט זיין א שטענדיגע קשר צווישן דער ועד השלוחים און שלוחים איבער די גאנצע וועלט, וואס דאן צוזאמען וועט מען קענען אויספירן די כוונה פון נשיא דורנו דער רבי מלך המשיח. לאמיר פארענדיגן, און מיט דעם האב איך געוואלט אז דער עולם זאל פארשטיין וואס קומט היינט פאר. דער תנא אין די משנה זאגט, כל כנסיה שהיא לשם שמים סופו להתקיים, וכל שאינו לשם שמים אין סופו להתקיים. פרעגן די מפרשים אלע לכאורה וואס דארף שטיין כינוס אייר, קען שטיין כל כינוס שלשם שמים, וואס איז די פשט סופה להתקיים? זאגט די מדרש שמואל א געשמאקע ווארט, און דאס איז אונז נוגע אז מען קוקט זיך ארום וואס ס'טוט זיך ביי היינט און מארגן דא אין ניו יארק. כל כנסיה שהיא לשם שמים, אז מען קומט אריין אין א כינוס, כנסיה איז כינוס קיי, כינוס מיט א יוד קיי, אויף בשעת ס'איז דא א כינוס, און דער כינוס איז לשם שמים לשם מצוה. אבער פון אויבן אויף אז מען גיט א קוק אויפן כינוס און מען זעט אז ס'קומט פאר אין א בית מדרש, דאכט זיך עפעס אביסל בטלניש, א כינוס האט געדארפט זיין אין א שיינע האטעל ערגעץ אין ניו יארק אדער אין מאנהעטן, אונזער כינוס קומט פאר אין א בית מדרש, מען זיצט נעבעך אלע צוקוועטשט און. שווער אז מען זאל זיך אדורכגיין, אבער אויב אז ס'איז לשם שמים, אז ס'איז נישטא קיין זייטיגע מחשבות, קיין זייטיגע כוונות, קיין זייטיגע פלענער וואס זיי האבן, איז דאן איז דאס סוף, סוף כל סוף וועט איר זען אז ס'וועט זיין מתקיים, אבער וכל כינוסיה אויב אבער אז ס'איז אזא מין כינוס וואס מ'טענה'ט אז דאס איז טאקע א כינוס טאקע לשם מצוה, אבער ס'איז א כינוס שאינו לשם שמים נאר לשם כח, לשם גברא, לשם פארשידענע מטרות, וואס ליידער ווייסן מיר ביי היינטיגן טאג, ס'איז שווער, ס'איז נישט כדאי, און ס'איז נישט געשמאק אז מ'זאל דאס דערמאנען, אבער די אלע שלוחים וואס זיינען דא ווייסן דאך דעם אמת, אז ביי היינטיגן טאג ווערן שלוחים, ליידער ליידער ווערן שלוחים, מ'איז מודיע פארשידענע שלוחים צוליב פארשידענע סיבות וואס איך וויל אפילו נישט דערמאנען דא, די שלוחים זאגט מען זיי אז זיין אויס שלוחים, אדער מען נעמט א שליח און מען זעצט אים אריין וואו ס'איז דא נאך א שליח, אדער מען זעצט אריין א שליח און ס'איז גאר א שאלה פון השגת גבול, ס'איז א שאלה פון כח, ס'איז א שאלה פון נצחון רחמנא ליצלן, אבער ס'איז נישט די כוונה פון דער כינוס וואס דער רבי האט געמאנט און וואס דער רבי מאנט נאכאנאנד. אז די כינוס זאל זיין די מטרה אויסצופירען אז זאל זיך אליין צוגרייטן וכל העולם כולו לקבלת פני משיח, דאס איז די איינצעלנע מטרה וואס אויב אז ס'ווערט איגנארירט, זאגט דער רבי קלאר אין דער שיחה, זיין זיי נישט קיין שלוחים. ווייל א שליח איז אזא וואס ער טוט די שליחות פון דעם משלח, אויב חס וחלילה אז דער שליח טוט נישט די כוונה אדער די שליחות וואס דער משלח האט אים געשיקט, ווערט ער אטאמאטיש אויס שליח. לאמיר געדענקען. בשעת מיר וועלן אננעמען היינטיגע נאכט פארשידענע החלטות, און דער אייבערשטער וועט העלפן אז מען זאל דאס אלע קענען אויספירן, טאקע מיט אלע פרטים מיט אלע איינצעלהייטן, און מען זאל דאס טון בשמחה, און די עיקר איז אז מען דארף אננעמען אויף זיך, ס'איז א מצוה מן התורה לא תגורו, פארשטייט זיך. מען האט מיר געזאגט אז ס'איז גרינגער צו זאגן לא תגורו איידער אז מען זאל דאס אדורכלעבן לא תגורו, אבער בשעת ס'ווערט און ס'איז שוין געווארן א ועד השלוחים, זאלט איר וויסן זיין אז דער ועד השלוחים וועט אם ירצה השם צוהעלפן אין אלע אופנים וואס איז שייך, דאס ערשטע זאך האט מען שוין פריער געהערט פון. הרב קאלבאך אז אם ירצה השם ס'וועט זיין פאר די אלע שלוחים וואס זענען דא, און דאכטן ווי איר וועט אויספילן דער שאלון אין עניינים פון משיח און גאולה וועט מען ארויסהעלפן וואס איז נוגע אין הוצאות, און דאס איז נאר א התחלה, אם ירצה השם לאמיר העלפן אז בעזרת השם זאלן מיר קענען זיך אלעמאל טרעפן טאקע, אבער טרעפן און נאר הערן אז אלע העלמות והסתרים זיין בטל געווארן און אז. מיר פירן אויס טאקע מיט א ברייטקייט, מיר פירן אויס מיט א שטארקייט די כוונה פון דער משלח, און דאן וועלן מיר צוזאמען קענען ארויסטאנצן פון דעם גלות און אריינטאנצן צוזאמען מיט מלך המשיח אין דער גאולה שלימה טאקע תיכף ומיד ממש, יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד! א הארציגע יישר כח to הרב ר' שלום מענדל סימפסאן, מנהל of מרכז לענייני חינוך, for words of inspiration, and I am sure that everyone will leave here tonight אם ירצה השם more inspired than when we came in, and hopefully we came in inspired to begin with. I just want to add one נקודה, but before that הנני רוצה להבטיח לכל דוברי עברית שיהיה גם הרצאות בעברית, אז תחכו קצת ושיהיה לכם קצת סבלנות. I just want to add to what הרב שלום מענדל סימפסאן said in regard to the אופן המתקבל. I think that the Rebbe himself covered this subject matter very very open and very straightforward. The Rebbe said clearly that when you meet a Jew in the street, the first thing you have to say to him is, Shalom Aleichem, we want Mashiach now. And the Rebbe said that לכאורה this seems to be a very wild thing. You don't know the person, you've never spoken to him, you have no idea what his name is. It would have made a lot more sense perhaps to say Shalom Aleichem, what's your name, what's how is your wife and children, and then if you want to say we want Mashiach now, maybe it would have made a lot more sense. It seems to be in the Rebbe's world a ווילדע זאך. And the Rebbe points out that if in all the other הנהגות a person conducts himself in a normal fashion, then this will not turn anyone off whatsoever. And the Rebbe gave a דוגמא of the famous story that took place with Reb Moshe Feller in Minneapolis when he met for the first time Doctor Velvel Green. And what ended up happening after months and months if not years of attempting to get into his office to see him, and Velvel Green finally gave him an appointment at four o'clock in middle of a winter day, and when he walked into his office remembered that he didn't daven mincha. And the Rebbe goes on to tell that Reb Moshe Feller obviously put on his gartel, turned around to the wall and davened mincha. And Reb Velvel Green, who at the time was basically a Yiddishist, knew nothing about Yiddishkeit whatsoever, had no idea what Reb Moshe Feller was doing, basically thought to himself, what kind of a meshuggah is this? I gave him now for twenty minutes to meet with him after months and months of an attempt to have an appointment with me, and what's he doing? Talking to the wall. But the Rebbe pointed out that since this was done with ערליכקייט און with תמימות און מיט אמת'דיגקייט, it became an אופן המתקבל enough that we know what came out of this, out of the result of this particular visit. So I think it's quite clear that we've gone through all the stages of talking in the street and trying to use the terms of אופן המתקבל, I think that unfortunately those words today are only left by elements of people who are looking for reasons not to speak in the street and to the public and to the masses about עניני משיח וגאולה, they say that they can't find the proper words of אופן המתקבל how to pass these messages on. That is not true. People who קאכן זיך אין ענייני משיח וגאולה, people who speak to the masses, פרומע אידן, חסידישע אידן, פרייע אידן, any kind of a Jew, and you talk to him straight forward then all the talk obviously has to be מיוסד on the שיחות קודש of the Rebbe, there is no question that it's gonna be נתקבל, and we're sure that each and every shliach will take upon himself, based on the on the התעוררות that we had here tonight and we will continue to have here tonight, to make this החלטה to meet Jews in the street and do exactly what the Rebbe said, that the שליחות that is left today is להביא לימות המשיח to pass on that message.